Qannuqtun cataitarkaulriit cucuklircuutait kalikivigkun imiqiutuyoqlukuullu kalikivigkun taliwimtnun igmaanun Juanihua igausingalriit ayuqucirtuutet imirillerpani ikayuutnguuq cucuklircuutam qaqitellerkaanun tuyuqlerkaanun Qannuqtun igaavatsaqqaa imanqartiqoq ayuqucirtuutnak cucuklircuutavnik tanrummaarkaunerilinguum cucuklircuutam taqqaa utertitiisuunlu anvalopaq tangvaqtanqleq cucuklillerpani pinarqaneritoq 2020 cucuklirpagiaraami cucuklircuutan imiqiu wiivanqellraarngalnguut mingunqertaarluki Yuvrinqertaararluku cucuklircuutan tapskiu unaaklerpat ayuqucirtuutet aklukuullu illoonun maqaayarngalnguum tanrummaarkaunerilinguum taqqaanun taqqaa ikinqallereartaanqartoq qulliini qatarneraanillu kingaakun ikkiu cucuklircuutan tanrummaarkaunerilinguum taqqaanun illoonun utertitiisuutam anvalopaanun atran sainararkaugan utertitiisuutam anvalopaanun attautimukkluyugmuk nallunerilkngavnik iggautiluuten atran uitauigkaanun kiingan attautimuk yugmuk iggautiarkauguuten renra iggautesqummaat aterpat sainarvaan nunniini tapluku anvalopam patuuyarraa patuutiqqaa sainaalleran kittuutirpatlu asguraanairuttii qaqiutellerpanak tstrarkartaanqartoq sainallerutivnik anvalopaq iggautiillerpanak attautimuk kittuutirpat asguraanairuttiinik stampillrukuvgullu anvalopaq tamakut qaqitellerkufki tangvaqtanqleq pinarqaneritoq patuuyuggaan anvalopaq naptsuuti mutungterraarluku taptimalreem qulliini atjaanillu naptstenqertaarlukuullu anvalopamun Juanihua imillran cucuklircuutan utertitiungarraan kalikivigkun akka iggautimaaq utertitiisuutam anvalopam utervigkiutii kalikivigkun akilitarkaq 55 cents saaruuq Cucuklircuutan postmarkaumaarkaugoq cucuklirpagiaraami November 3, 2020 hualtiungani utertskiu igmaanun imiqaarluku taliwimta unaknaaraa kinguuraupailgan umyaaqkiu attautirqum kiingan cucuklirarkautin alerquusngaaq malrequgnak cucuklirarkaufknaatang artaqalraamak alerquutmak narortiyaaraq cucuklircuulalraanun tusngaatiqoq itenqayugnaut 0 to 5 allrakuuni Quyana murilkluuten